Cuando tienes hambre o incluso después de comer, a veces tu estómago hace ruidos graciosos y hasta un poco ruidosos. Estos sonidos se llaman borborigmos y ocurren porque tu estómago y tus intestinos están siempre en movimiento intentando mezclar y mover los alimentos a través de tu sistema digestivo. Imagina que tu estómago es como una lavadora. Cuando pones la ropa y el agua adentro, la lavadora empieza a moverse para mezclar todo bien. Del mismo modo, tu estómago se contrae y relaja para mezclar la comida con los jugos digestivos y moverla hacia los intestinos. Cuando está vacío, solo hay aire y líquidos que se mueven y esos movimientos hacen ruido.